Hola, amigos y amigas. Estoi en o balcón porque en o leito tiengo muita calor y no puedo dormir. Aquí s'está bien. Fa un fresquet. No escanyutes, Purna. Ye de nueits y a chent está dormindo. Calla, Purna. Vas a dispertar os vecins. Ui, qué empandullo! Tu quiers que te amorosíe en Alda, no? Pues a vier, bien. Ala. Claro, querebas estar en brazos. Uf, Purna. Me das muita calor. Ye que tiens tantos pelos. Estoi mas fresca en o leito. Sí, voi a dormir a lo mío leito. Astí fa calor, pero no pas tanta que con tu en brazos. Ala, pues. Os Bolechas. Qué calor! Ai, qué calor que fa! Estoi afogau! Oh, no puedo dormir con esta calorina. Eh, Purna! Qué fas en o mío leito, que fa muita calor? Oh, marcha, ala, me das muita calor con tantos pelos. Fuera, Purna, ves-te de o mío leito. A mirar si puedo dormir agora. Ah. Ai, qué calor! Me'n voi enta o balcón. Ai, qué bien s'está a la fresca! Voi a pasar a nueit en o balcón. Oh. Eh, Purna, marcha enta dentro, no me des calor, no veyes que tiens muitos pelos? Oh, Purna, ves-te, no seigas canso. Oh. Ai, ai, ai. Ai, qué calor que fa! Tu no tiens calor, Ana? Ai, tiengo! No puedo dormir. Ah. Yo tampoco no puedo dormir. Ai, voi a tirar o linzuelo. Ai. Purna! Ai. Ai. Ves-te-ne de o nuestro leito, tu duermes en l'alfombra. Por ixo feba tanta calor. Ui, por tantos pelos. Au! Fuera, Purna! Ui. Ai, qué canso que ye! Ah, qué calor! Ai, oh, fa muita calor. A mira si s'ha metiu Purna atra vegada entre os linzuelos. No está, Ana! Yo voi enta o balcón. Eh? Aguarte, que yo tamién i voi. Qué frescor! Qué bien s'está aquí! Eh, no tos pretez a yo. Tu tamién tiens calor, Carlos? Sí, voi a pasar a nueit en o balcón. Fuera, Purna! Tu das muita calor! Ah, fuera! Ai, qué calor tiengo, no puedo dormir. Ah, estaz en o balcón. Eh, vusatros tamién tenez calor? Sí, esta nueit fa muita calor. Ai, pues yo tamién me'n voi enta o balcón. Ei, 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 atura, Sonia, aquí ya en somos muitos. Sí, ai, yo quiero ir, tamién tiengo calor. Vale, pero no te pretes a nusatros. Ai. Ai. Ai! Eh, Purna, tu no viengas, eh? No, que tiens muitos pelos. Ai, qué fresc! Ai, no te pretes! Ai. Ah, Purna, fuera! Fuera, perrudo! Ai. Fuera! Ai. Ai, qué calor! Fa tanta calor que no puedo dormir. Debemos estar a 40 graus a lo menos. Eh, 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 Purna! Qué fas en o mío leito? Ves-te enta l'alfombra, Purna! Ai. Puedes quedar, yo voi enta o balcón. Aquí fa muita calor. Ai, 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 qué calor! Ai, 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 ai. Eh, qué te pasa, Tata? Tu tamién tiens calor? Ai, pues viene-te-ne tamién enta o balcón. Ai, ai. Ah, eh, vusatros tamién tenez calor? Sí, pero aquí s'está muito bien. Sí, aquí fa fresco. Sí, imos a pasar a nueit en o balcón. Paulo, aquí ya en somos muitos. Ves-te con Tatá enta atro puesto. Ai, dixa-los, Carlos. O balcón ye o puesto mas fresco d'a casa. Ai. Sí, pues dixamos a Purna tamién. Ah. Ai, uf, yo tiengo calor. Ai, sí. Ai, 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 agora fa muita calor. Ai, claro, porque agora somos muitos. Sí, o balcón parixe una sauna. Oh, pues yo marcho, me'n voi enta banyera de l'escusau. Ah. Ah, ah, qué buena idea ha teniu Carlos! Yo tamién voi enta banyera. Sí! Ye una idea genial! Carlos, Carlos! Nusatros tamién imos enta banyera! Somos os Bolechas, con tu queremos chugar. Es Vitamigos, nos imos a presentar. Yo soi Loli. Yo soi Pili. Sonia. Braulio. Carlos. Y tamién Tata. Falta Purna. Falta Purna. Que tamién quiere chugar. Somos os Bolechas, con vos queremos chugar. Escuitad, amigos, nos tenez que acompanyar. Agora imos chuntos, venid con toz a cantar. Somos os Bolechas, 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 feiximal machucar.